nelitum APHLC a-party along kedo nonpu-an sitame nelitum so-arlo aphan president avedet sita nelitum pini anta lapusonsi chesongdunbomlo, dak thang akesung ave. Lapusonsi mandet. Sita pini alangli Rita Kramsapi ke president nangpipedet pu amen pensi NGO keseng atum along damjui ke nanghumemelo. Kedamtang ko-an alang nangkachesong. Labang ke alangphan rat apharman si karjaplo pu chorolo. Sita pini ason pini alang menmen nangchepharle phak ke lake amethang ale aphan tong keklemlo ma, mate rat akesung aphansi karjaplo. Labang ne alangliphan arjutang do. Alangli jongsi rat akesung along longri longpat chingthur nangji, hemprek long nangji, Article 244A apharman jongsi alang kamatha pen kachesong pulote pini president hanghedet nangji. Athe nelitum asar nangpulo, so-arlo lapen women lapen youth atum aphan ke president bang pipelo pu bang aron selam-et pen jongsi alangli abang ke ako ne president nangji pu abang ke ko-ansi ante sar aphan respect kepilo. President aphan ko-an respect kepi. Pini president nangpithekthedet pu ajoine, arpu ajoine si alang pini hala NGO asong along kedamjui puke, lake rat aphan kachongthui kalilang ma? Ko-anlo rat aphan keklem pithekpo? Alang ke non het pen kali. Alangliphan bang monit atum angno kechepaklang ke alangli chesongpik. Rat ajoine klempik pusi alangli chepaklang. Tame pini asonson alangli arpu longledet, president longledet pen alangli katphit pu abang ke rat atum langprongtha, chiniprongtha, chinihurtha. Ko-anlo ante longri longpat akesung along karjap, rat aphan ko-anlo keklempi. Laso abangsi neli alangliphan ningjedam ingtung. President nangkepitan lapen president kedenglok ke itum kejoi, mane joike, kedengdunlok lapen kacheraitan kejoike. Sita alangli rat aphan japon thek ma, japon thekthe ma, klempon thek ma, klempon thekthe ma, hala abangsi kesung chonang alangli chemathathe ma. Pini arni anta alangli arpu bihek pu tong chitin ma, APHLC Central Committee Secretary in charge, Women Wing Secretary in charge ke alangli arpu bihek pu tong chitin ma. Sita laso arpu anta alangli cheklem thekthe. Alangli klemdamji, Chinthong ason, Amri ason dampo alangli, hala dak arat atum an aphan alangli kepasung. Hala madu arat alangphan ke chinihurlo. Madu arat ta alangphan chinilo. Alangli sing dampo amethang aritak chipurpe pin pensi, amethang poisa chepadamde pin pensi alangli dampo. Chinthong asor asonson. Women Wing keseng. Women Wing keseng hala dak atum alangliphan dak Hojai anang chingthumdun nang. Ako Mokibang sitame Hojai anang constituency anta alangphan ticket enpidun nangji. Ante lake ko-ansi rat aphan kachinghonlo, longri aphan kachinghonlo. Pi pulo alang klem thekthedet ke, sar ke ari odun chekchek ke klemri pupe ke. Klemnoi pulo ke kaita. Un an pen chesongnoi pulo ke. Secretary in charge ke kibi-o kali mati. Secretary in charge pen klem ta president atengsi alangphan man pilo. Komatlo alangphan man pipe abang do. Do-an sen, do-an arat. APHLC kachinghon arat ta alangphan man pipik pini anta. Nelitum anta alangphan man pipik. Te alangli kechekrong. Mai meeting along alangli ang-i buphup buphup lam kethan. BJP Tuliram Ronghang atum aphan ang-i buphup buphup alangli kejongdun, kaningjedun ke pi pulo pini ke. President aphan tong lapu-an kachesonglo ma alangli. President tong kehang ma alangli, hemprek si kehanglo. Pudamlo pulote la, do-an arat sitame matha hurtha. Alangli president kehang rong ajoine si pini dak APHLC asong along ke women pen youth aphan president na avelo pu pen ke alang NGO asong along kachepharlepdun jui kedun jui ke alangphan manghumemelo. Alangli matha tahai. Dak APHLC along ke kethek ave pu tahai. Sa nelitum ke thekthedet sitame nelitum ke khei aphansi karjap apot arjap thipji. Konane hala along nangbai pon voi voi dunjuiji, hula nangbai voi dunjuiji pu kali, nelitum arjap thipsi do non anta. Ke-ongdung a-women alang bang pulo East West Dima Hasao women atum anta nangchonchepinlo pu. Bang akam dorep. Anuttin a-women ta akam dorep. Hodai ma kachesong along ke bang ke anibang mana arjap un thekver avelo. Abang nang support dun mati anta. Pulo alang lapu-an rat aphan pachongthui ra nang ke. Lason kali, inut keja abang hi, kaike mata itum ining ingthirji ra nangji. Lapen alangli bang kaitan nelitum aphan abang ke aphrang nangdun longle. Aphrang nang akeng kamang pachejor longle pu asonsi kaitak kamatha do. Alang along chingbardun jomlo pulote laso abangpi aphan ke langselet-o. Lake ahok alamlo lake. Neli ahin pen kejongdaklo. Lapen alangli apor ateng pen alangli kaita alangli ke pini ne palile lapen ke konama sar kedam sar alongsi gari ta chethapdunji amethang apocket pensi pini women atum aphan pangrum ponsi pini rat akam keklem damlinlo pu theklongle. Meeting ta president sir along jongsi gari chethapdun ponpe pulote lake meeting along kali dunde. Lato itum rat aphan kechesongji abangpi lo ma? Emethang jongjong pen tangka poisa chepadam nangji, rat akam klemji pulote. Chebar chesat nangji. Women atum pen ta pachemelai nangji. Rat akam klemji pulote nang aphrangsi ke arleng kethe chekrongdong nangne. Nephan ardom ri nang pu nangne. Nangli jongsi rat akam klemji pulote nangliphi nangdun toi atum aphan aphrang parjap moi. Aphrang padam moi. Laheno nangli ahokpet a-leader pu nangpuji. Pen nangli jongsi nangli president kehang nangli haladak neli pudamji, example pidamji. Ejon avo ke party kachar-um, nangli aso chepavang thekthe pulote nang along kaprek ta kosonsi nangli haladak ta aso pavang damphunpo. Lasi nangliphan ke jonghele nangli nahok asong along le damnoi. Pini noi nelitum thek-oi thekthe noi, nelitum ke arjap thippo, nelitum keklemdun thippo. Sar kopima nangkepinkhat laso ateng pensi klempo. Nangli la-an adin itum a-president aphan, nelitum a-president aphan la-an adin nangli kachero, an adin nangli pipo lake kero pharcho lo bo lake. Nangli ning aklong pele nangli kero kali lake. Nangli just arpu long nangji pu aphan pini nangli arpu longledetlo, nangli damjuilo. Tangte nangli kopi arpu lo ke nang alang ke president ke ilitum president sir J I Kathar sir dotang kok tangdetlo mati. Nangli kehangdun ma? Neli nangpuji nangli ke Kathar sir admin si kehangdun. Lapen neli nangpuji nangliphan jonghele nangli dam thomkep sitame APHLC asong J I Kathar sir asong along anke nangli mano masi longle. Pini nangli neliphan inut banghini atum nangkechini, kardom nangkechipi ta komat ajoine lo. J I Kathar sir nangkejapon asong along chelangdun ajoine si nangkechini. Lake cheparok kari nangli. Sar pen ke chedanri. Mesen nangkejapon asar pen ke chedanri nangli. Lalo, lasi nelitum along pen ta lam kethanji dolang, lapu alangliphan sitame pathanji, lapu la non Nirla Beypi alangli sitame ethe thini than un tha. Alam dolang, alangliphan kipuji alam dolang. Alangliphan kipuji ke lalo, alangli abang ke longri longpat, rat keduk arat apharman si keklemlo pusi arnivang ta alangli hangkong, ase angtong chepathep bom. Sita nelitum ketheklong, nelitum kachesong raprap atum ketheklong ke la kali. Alangli ke mai meeting along le dun sitame alangli ke isi business si keklem damdam. Alangli konane him duplop alangli packet, packet pen packing ponpo, ladak malom kejor 50 toka ta haladak inglong arat, inglong arlok arat aphan kejor dam ke alangli ke 200, 300 a packet si alangli kejor dam. Lapulote ko-ansi keduk arat aphan alangli kanghon theklo. Lapen ke alangli la longri longpat kachesong Sixth Schedule amen pen alangli chojor cholang atum along alangli hana kejoi ke pine ador kekom pen kevan. Pulote alangli ko-an rat aphan kachinghon ke. Lapen ke auto kevek atum along alangli anam kejum pen kedun, bate anam pipedet pen kedun ke pini halatum si kejoklo pusi neli chemathalo, alangli damjui pen ke kejoklo pusi kemathalo. Chojor cholang atum ta kejoklo pusi kematha. Alangli keningje ke rat aphan si kachesong, rat aphan si kachesong pu sitame nelitum chesong raprap atum si chinilo. Alangli ha Borpung Tarapung kedam ahut ta haladak ta an an ahim ador keso si alangli kejor dam, amethang aliphan kalima. Lapen ke alangli president nangji pu alangli kamatha dam pen do-an 26 ta constituency aphan ta alangli convince lo. Convince pen alangli pulo, suhi pi-et nangji pu. Sita rat atum kroikre, rat atum kopilo, president kehang kalidet ke rat atum ke. J I Kathar sir asong along dunlo pulote hemprek long nangpo. Article 244 A nangpachun pipo. Sixth Schedule area netum inglong aso netum chari longpo. Pu ajoine si sa, halatum ke kachesong, rat atum ke. Alang la convince un-edet pen ajoine lahai ta ning chepoi dam dolo. Lasi alang pini NGO song. NGO song along alangli kedun. Ke alangli hadak ke kopilo asai kedo-i ke. Buka kaso paron dun nang. Konane bi aso kephi palang dun nang. Hak aso kephi palang dun nang. Lahelo akam. Ladak APHLC along ke alangli damjui ta nelitum thangta sungse. Ladak ke neli hem lo ke APHLC ke nelitum ke APHLC asong lo neli hem lo ke. Neli hem ke Jonghi Lesai ong sitame nelitum cheklem nangkokpo. Alangli damjui ta klem abang ave pu ke mathathelo. Alangli damjui ta nelitum ke neli hem lo. APHLC asong along ke nelitum ke. Kalima kalang. Kalang. Ehem lo, dak ke itum ke. Klem nangpo. Thekthedet sita ehem lo. Nelitum thekthedet tahai, nelitum English thekthedet tahai, nelitum Hindi thekthedet tahai. Sar atum do, nelitum, sar atum do, sar atum pen chethan chimun ponji, chimun ponbomji nelitum. Central Committee abitung do, lapen ke nelitum asar, a president do, alangliphan nelitum advice en pon pen nelitum rat akam klemji, kopilo kesung rat ke dak. Nelitum ajat asai sitame aron pen damlo pulote itum dak thang akesung ave. Aron pen kedamdedet ajoine si dak akesung dokok. Charju nang, ilitum a president, bete ilitum a president aphan charjuvek nang. Ajat ta. Hala nangpinkhat ateng pen ilitum klemlo pulote, kopilo dak akesung reji ke. Hala nangpinkhatlo, solo to hane president nangnelo, youth to han ke president avelo, laso ateng pen le nangtum secretary pen klem moi pulo, laso ateng pen itum ke klem nang kopilo netum kesung ke. Thangta netum sungse ke. Thangta sungse netum pini arni anta klem mesen ke ante. Foundation di ta pachun-elo. Kopilo dak kechunche kedo. Nahok meeting mai meeting ta lapusi sar pen advice ensi ajat asai ta klem ponsi klembomlo ke. Ladak president avedet, solo than president pipedet ajoine si pini kam klem un-edet pu kave ke. Alang damthujui abang ame thuse ano pusi netum mathalo. Alang si kali kalang along ta nangkehilidun. Lama pa-ongdun ke. Lasi non abang netum klem pon vang pon pon netum ke. Thek-o thekthe noi, netum ke thek ke lahenlo, alang abang nangmatha tahai. Ahindi thekthe, English thekthe tahai. Ta netum ke Karbi alam thek ke, Nipi alam thek ke. Nipi alam pen ningjeretpo. Komatlo dak nangkehilidun abang do. Un-an pen chesongpo. Dak ke APHLC ke itum hemlo, itum hem pen aning dokde itum abang damlo, itum klem un-e pu ke chethan thek ke. Klem un. Klem un itum ke, klempo. Dodun thippo, klem dodun thippo. Lahenlo. Apirthe rure tik lapen chunche tik ke netum ke arjap thippo pu abang si mathalo. Nephu nepok so det abang ke lake netum chipu thekthe. Sitame laso asong along kemang ason chunche tik ke netum arjapdunpo. Kalima kalang? Kalang. Arjapdun thippo. Pini anta women atum majok chethan thek ke. President avedetlo pu. Netum kam klemkle pu chethan abang do ma? Ave. Majok chethan abang ave. Chethan thek. Nohok chethan abang ave. Lasi alangli kedam ke lake alangli ke pudamlo pulote non abang ke khei hotrulo pusi neli abang ke jongdun ronglo. Lalo. La-an pen.